Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул урлӑ пӗр шикленӳсӗр. Руль умӗнче ларакансем хушшинче ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсем те йӗркене пӑсаҫҫӗ. Троллейбуспа экскурсие. Шупашкар историйӗпе тата паянхи кун-ҫулӗпе ҫӗнӗ маршрут паллаштарать. Хальлӗхе тӳлевсӗрех. Шупашкар чысне Шупашкар хӳтӗлет. Ҫӗнӗ хоккей командин пӗрремӗш вӑййине авӑн уйӑхӗнче курма май пулӗ. Вӑл хоккейӗн аслӑ лигине хутшӑнӗ. Уй-хир ӗҫченӗсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт пуҫланчӗ, тыр-пула пуҫтарса кӗртмелле. Халӗ ытларах ҫӗрте кӗрхи культурӑсене вырса илеҫҫӗ. Вӑтам тухӑҫ пӗр гектартан 27 центнер. Хальлӗхе 180 000 тонна яхӑн пӳлмесене кӗнӗ. Ытларах ҫӗрте кӗрхи культурӑсене выраҫҫӗ. 10 районта вара ҫурхи культурӑсене те пуҫтарса илме пуҫланӑ. Вӑрнар, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ уйрӑмах лайӑх. 34 центнертан та иртет. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 95 000 тонна утӑ, 210 000 тонна сенаж тата 31 000 тонна силос янтӑланӑ. Утӑ хатӗрлессипе те 19 район малтанхи плана пурнӑҫланӑ. Сенаж хатӗрлессипе 16 муниципалитет. Республикӑри аграрисем кӗрхи культурӑсене акма 64 000 гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Илле пророк кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑхран илем теҫҫӗ. Илле пророка ҫимӗҫпе аслати хуҫи тенӗ. Типӗ шӑрӑх ҫулсенче унран ҫумӑр, йӗпе ҫанталӑкра пахча ҫимӗҫе упрама ыйтнӑ. Ҫак кунран пӗве-кӳлӗре шыва кӗме пӑрахаҫҫӗ. Авалхи халапсем тӑрӑх илемре юханшывсенче усал-тӗсел таврӑнать тенӗ. Ваттисем шухӑшӗпе ҫак кун иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса ӑна пӗҫерсе ҫини пахча ҫимӗҫе тухӑҫлӑ тума пулӑшать. Илле пророк десантниксен хӳтӗлевҫи шутланать. Сывлӑш ҫарӗ 86 ҫул каялла ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче йӗркеленнӗ. Республикӑра та анлӑ уяв иртрӗ паян. Хӗрлӗ тӳремре кӑвак беретсем тата ҫар тумӗллӗ ҫынсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Паттӑрсене ҫак кун республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Хӗсметре пулнӑ каччӑсем хӑюлӑхпа, хӑрушсӑрлӑхпа уйрӑлса тӑнине каларӗ. Сывлӑшпа десант ҫарӗн кунне чылайӑшӗ ҫывӑх ҫыннисемпе паллӑ тӑвать. Кольцовсен ҫемйи Шупашкар хулине Патӑрьел районӗнчен килнӗ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗ пирӗншӗн ҫемье уявӗ теҫҫӗ вӗсем. Малашне кӑвак берета десантникӑн ывӑлӗсем те тӑхӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ҫынсене хамӑр хыҫҫӑн воспитать тӑватпӑр, чтобы вӗсем яланах туслӑ пулччӑр, десантниксем пекех, пӗр-пӗрне выручать тума вӗренччӗр яланах. Курса тӑччӑр мӗнле вӗсем вӑйлӑ арҫынсем, хисеплӗ арҫынсем. Мӑнкӑмӑллӑх та пур вӗсен хӑйсен ҫапла тивӗҫлӗ пулнӑшӑн. Десантниксем пӗр-пӗрне ятран пӗлмесен те лайӑх юлташсем пек йышӑнса саламлаҫҫӗ. Ҫар ретӗнче пӗрле тӑнисемпе вара иртнине аса илеҫҫӗ. Хӗсметри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме шӑпах ҫирӗп туслӑх вӑй панӑ теҫҫӗ вӗсем. 62-мӗш ҫул 65-мӗш ҫулччен Фергана хулинче служить тунӑ. Эп Совет Союзне хӳтӗленӗ. Тӑван халӑха, юлташсене, тӑвансене тавтапуҫ армине. Паян кун та пурин те служить тумалла. Тавтапуҫ. Вӑл пурнӑҫ, пурнӑҫ университечӗ вӑл. Паян хула урамӗсенче кунӗпех кӑвак берет тӑхӑннӑ ҫамрӑксене те, аслӑрах ҫулти арҫынсене те курма пулать. Нумайӑшӗ вӗсенчен кӑкӑр тулли наградӑпа. Республикӑри министерствӑсемпе ведомствӑсенче ӗҫлекенсем тата депутатсем районсенчи ҫивӗч ыйтусене вырӑна ҫитсе татса параҫҫӗ. Ҫакнашкал ӗҫлӗ тӗлпулусем Муркаш тӑрӑхӗнче пулса иртрӗҫ. Муркашри физкультурӑпа спорт комплексӗ «Сывлӑх» ятлӑ. Паян кунта организма ҫирӗплетме ҫеҫ мар, ӑна тӗрӗслеме те май пулчӗ. Ятарлӑ автобусра регистратурӑран пуҫласа анализ памалли кабинет таранах вырнаҫнӑ. Пӗчӗк больница теме пулать ку комплекса. Ялта пурӑнакансем тӗп хулари больницӑна час-часах ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та медицина специалисчӗсем хӑйсем килни пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатать. Шупашкар хулинчен врачсем килни, тӗрӗслеме килни питӗ ансат, питӗ халӑха кирлӗ пуль тесе шутлатӑп эп. Ҫакӑнта пӗтӗм хамӑрӑн сывлӑха тӗрӗслеме пулать, анализсене те пама пулать. Кайран врачсем патне анализ, хатӗр анализсемпе каятпӑр ӗнтӗ. Питӗ меллӗ халӑхшӑн. Ҫакӑн пек час-час тухса ҫӳреме ыйтатпӑр врачсене районсем тӑрӑх. Потому что халӑх, халӑх сывлӑхӗшӗн тӑрӑшни курӑнать. Халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн ертӳҫипе Леонид Черкесовпа влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем Шетмӗпуҫ ялне те ҫитрӗҫ. Вырӑнти халӑх мӗнпе тата мӗнле пурӑннипе кӑсӑкланчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов республикӑри муниципалитетсене тухса ҫӳренӗ май чӑваш чӗлхипе тата культурипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗ. Хальхи вӑхӑтра чӑнах та ӗнтӗ ҫавӑн пек ялсенче те хӑш-пӗр чухне илтме пулать вырӑсла калаҫни, чӑн-чӑн чӑваш ялӗсем вырӑсла калаҫнине илтме пулать. Уйрӑмах илтме пулать шкулсенче, вот ачасем хӑйсем чӑваш ачисем вырӑсла та пӗлмеҫҫӗ, анчах та вӗсем вырӑсла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑҫта кӗрен, хоть лавккасене кӗрсессӗн те, ӑҫта клубсенче те вырӑсла калаҫма. Хамӑр чӗлхеме пирӗн манмалла мар. Чӑваш наци конгресӗ ҫав ӗҫпе нумай ӗҫлет. Ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех районти ҫитӗнӳсене те палӑртрӗҫ тӗлпулусенче. Ӗҫре хастаррисене муниципалитет пӗрлешӗвӗсен Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Олег Якимов. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра ҫуран ҫӳрекенсемпе 122 авари пулнӑ. Вунӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 117 аманнӑ. Кун пек тӗслӗхсем машина рулӗ умӗнче ларакансем йӗркене пӑснипе ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсем айӑпӗпе те пулаҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йӗркене мӗнле пӑхӑннине паян инспекторсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Шупашкарти Россия хӑна ҫурчӗ умӗнче йӗркене пӑсакансем уйрӑмах йышлӑ. Ҫынсем зебра патне утса ҫитме кахалланаҫҫӗ. Паян та ҫул ҫӳрев инспекторӗсем тӑнине пӑхмасӑр ҫынсем машинӑсем умӗпех чупса каҫаҫҫӗ. Переход пур сире валли. Хлеб, унта инҫене тунӑ. Инҫене мар ҫав. Инҫене. Вот ҫавӑнпа специально сире валли туса хунӑ, пешеходный переход туса хунӑ. Асӑрхануллӑ пулас пулать кашни. Кӑҫал республикӑра ҫуран ҫӳрекенсен айӑпӗпе 40 авари пулнӑ. Чылай авари ҫул урлӑ тӗрӗс мар каҫакансем пешеходсем пирки пулать. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Машинасем сире чарӑнса ирттернине ӑнлансан ҫеҫ каҫмалла. Тӗрӗс мар каҫакансене административлӑ явап тыттаратпӑр. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем ҫул урлӑ тӗрӗс мар каҫакансене пӗрремӗш хут тытсан асӑрхаттараҫҫӗ. Каҫӑ е светофор пур ҫӗртен ҫеҫ утмаллине аса илтереҫҫӗ. Светофор ҫук вырӑнсенче машина чарӑниччен кӗтмеллине калаҫҫӗ. Иккӗмӗш хут йӗркене пӑссан вара протокол ҫыраҫҫӗ, 500 тенкӗ штраф тӳлеттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре эрне тӑрӑшшӗпех шӑрӑх ҫанталӑк пулать. Кун пирки синоптиксем пӗлтереҫҫӗ. Сывлӑш температури пысӑк пулни инкек ан кӳтӗр тесен питӗ сыхӑ пулмалла, асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлавҫӑсемпе тухтӑрсем. Пирӗн республикӑра вӗри ҫанталӑк пуҫланчӗ. Ытларах вӗри ҫанталӑкра хула ҫыннисем асапланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа нумай ҫын шыв хӗрне е вӑрмана каяс тейӗҫ. Мӗнле тытмалла-ха хамӑра вӗри ҫанталӑкра? Тумтир ҫутӑ тата сывлакан пултӑр, ҫара пуҫӑн ан ҫӳрӗр, сулхӑмра пулма тӑрӑшӑр. Шыв нумайрах ӗҫмелле. Минераллӑ шыв пулсан лайӑхрах. Ҫав вӑхӑтрах кофе тата алкоголь ӗҫни сиен кӳме пултарать. Ҫӑмӑлтарах апат ҫиме тӑрӑшӑр. Апатне пӗчӗк Порцисемпе ҫимелле. Уҫӑ душ кӗрӗр, ромашка, чистотел, череда курӑкӗсемпе ванна кӗме юрать. Чӑваш Республикинчи чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗ асӑрхануллӑ пулма сӗнет. Ҫӑлав службин телефонӗсем 01 112 101. Унсӑр пуҫне урамра сайра пулма тӑрӑшмалла, йывӑр ӗҫсене те сахалрах пурнӑҫламалла. Пӳлӗмсене тӑтӑшах уҫӑлтармалла, форточкӑсене, чӳречесене уҫмалла. Май пулсан вентиляторсене, кондиционерсене ӗҫлеттермелле. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем юханшыв хӗрринче канма кӑмӑллаҫҫӗ. Шел те, инкексӗр мар. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра 46 ҫын путса вилнӗ. Вӗсен хушшинче ачасем те пур. Ятарласа йӗркеленӗ вырӑнсенче ҫеҫ шыва кӗмелле. Пӗчӗкскерсене аслисемсӗр кӗме юраманнине асӑрхаттарсах тӑмалла. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе чирлекенсен юн пусӑмне тӗрӗслесех тӑмалла. Шӑрӑх кун вӑрмана кайсан та асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен манмалла мар. Кун пек вӑхӑтра кӑвайт чӗртме юрамасть, пушар тухас хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Республикӑра ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа пушара хирӗҫ ҫирӗп режим ҫирӗплетнӗ. Вӑрманта пирус тӗпне сӳнтермесӗр пӑрахмалла мар. Тимлӗ пулманни инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Шупашкар хулин чысне хоккейӗн аслӑ лигинче халӗ ҫӗнӗ ушкӑн хӳтӗлӗ. Унӑн ячӗ те Шупашкар. Ҫӗнӗ ушкӑн хоккейҫӗсем мӗнлерех вылянине авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче курма пулӗ. Ҫак ушкӑн шӑпах Раҫҫейре мала тухассишӗн черетлӗ ӑмӑрту тапхӑрӗ пуҫланать. Кӑвак, шурӑ тата хӗрлӗ хоккей командин тумӗ ҫинче Шупашкар гербӗн тӗсӗсем. Ушкӑн ятне вара пӗтӗм хулипе суйланӑ. Хула администрацине 50 ытла вариант ярса панӑ. Чи кӑсӑклисен йышӗнче Шупашкар кӑвакалӗсем, Шупашкар снайперӗсем, Волгарь, Чапаевецсем, Паттӑр тата Арӑслан. Пуринчен ытла 12-ри Миша Кузнецов тӗслӗхӗ килӗшнӗ. Вӑл Черы ят пама сӗннӗ. Ку Чебоксары ятран кӗскетнӗ сӑмах. Унсӑр пуҫне пытанса ларнӑ сунарҫӑна пӗлтерет. Тӳресен шухӑшӗпе ик пӗлтерӗшӗ те ҫӗнӗ ушкӑнпа тӳр килеҫҫӗ. Малашне речевка сӑмахӗсенче те усӑ курма юрӑхлӑ. Ҫак пуҫарулӑхшӑн арҫын ача Шупашкар хоккей ушкӑнӗн аслӑ лигӑн килти вӑййисене тӳлевсӗр кӗмелли абонемента тивӗҫрӗ. Ҫӗнӗ командӑн тренерӗ Сергей Нуржанов. Халиччен вӑл Анат Тагил хулинчи «Юниор Спутник» ушкӑна хатӗрленӗ. Куракансене килӗшсе ӗлкӗрнӗ «Сокол» хоккей команди вара ҫитес аслӑ лигӑра хутшӑнмасть. Анчах Шупашкарти ҫӗнӗ ушкӑна тренер йышӑнӑвӗпе «Спутник» хула ушкӑнӗнчи вӑйлӑ хоккеистсем те кӗме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Пӗр сехетре 13 ҫухрӑма хыҫа хӑварса Шупашкар урамӗсемпе киленме тата ун пирки ытларах пӗлме пулать. Троллейбус экскурсийӗ хӑйӗн ӗҫне пуҫларӗ. Кӑсӑклӑ ҫул ҫӳреве пирӗн пултарулӑх ушкӑнне тухрӗ. Ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ троллейбус чарӑнӑва ҫитрӗ. Экскурси Шупашкарти кӳлемӗшрен пуҫланать. Кунта курмалли чылай. Анне монуменчӗн историйӗ кӑна мӗне тӑрать. Кӑсӑклӑ пулӑмсем пирки аудиогид каласа парать. Волонтерсем вӑл е ку палӑксем пирки каласа параҫҫӗ. Троллейбус ӑшчикне те илемлетнӗ проект авторӗсем. Стенасем ҫине Шупашкар хулин историйӗпе, паллӑ ҫыннисемпе паллаштаракан сӑнӳкерчӗксем ҫыпӑҫтарнӑ. Тӗп урампа хӑпарса троллейбус Николаев космонавт урамне ҫитрӗ. Кунта туристсене Василий Чапаев тата унӑн юлташӗсем Петькӑпа Анька кӗтсе илчӗҫ. Василий Иванович хӑйӗн тӑван килне кӑтартрӗ, ун пирки каласа пачӗ. Этот дом мы построили с отцом собственными руками. Малалла маршрут агрегат завочӗ патнелле вӗҫтерчӗ. Ҫак вӑхӑтра хулаҫум автовокзалӗ, пичет ҫурчӗ хыҫа юлчӗҫ. Гидсем паллӑ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ туристсене. Пӗтӗмӗшле илсен ҫакӑн пек экскурсисем кунне 10 хутчен пулаҫҫӗ. Хула пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе хальлӗхе вӗсем тӳлевсӗр. Кашниех ҫак троллейбуспа ярӑнса ӑна хаклама пултарать. Ятарлӑ анкетӑра хӑвӑрӑн шухӑшӑра пӗлтерме пултаратӑр. Пирӗн троллейбус ҫине хӑнасем Питӗрен, Воронежран, Кировран тата ытти хуласенчен килнӗ. Вӗсем пирӗн пата ҫавӑн пек троллейбус пурри тӗлӗнтернӗ. Пурте те питӗ килӗшнӗ, вӗсем тата нумай пӗлесшӗн. Шупашкара каллех килме шантарчӗҫ. Кӑҫал Шупашкар урамӗсемпе экскурси автобусӗ те ҫӳрӗ. Шкул ҫулчченхи ачасем валли уйрӑм маршрут пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.